Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyamızda Skype'ın yardımınnan cuvap edecek bizim arkadaşımız Krımdan, bu Krım tatarın blogeri Lenur Vacip. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun, saygılı Lenur, zaman hayır olsun, bütünnä Krım tatar halkı. Hoş buluştuk. Tekrarlayacam, ani biz bulunêrız Gagauziya radio televizionunun kanalında. Hoş buluştuk, Lenur. Merabalar, davet etkeniz için çok saa olunuz. Kırımdan, bütün Kırım tatar halkı adından gagauz kardaşlarımıza büyüktän büyük selamlarımı yollayım. Çok saa olun. Çünkü isteerim sölemää, ne kadar bän çalışêrım 30 yıldan zeedä. İlk sıra Krım tatar halkın uolunnan yazêrım programa. Bu çok eder, hem dä sanêrım, ani olacek bir meraklı programa. İlktän, sanêrım, dooru olacek tanıştıralım bizim siiredicileri hem dä yaşayannarı Krım tatarların istoriyasınnan. Ne soy bu halk, kim onnar? Çünkü aaraştırıcıların çoyu söleerlär, ani Krım tatarların etnonimi etişti Krım halkına mongol tatarlardan, angıları zolotoordanların evlat boylarından kalma, hem angıları durgundular Krımda. Lenur, annatsanız taa derindän sizin Krım tatarların istoriyasını, bilelim biz dä, gagauzlar, çünkü hepsimiz, söleyecäm, ani türk grupasının dillerinä gireriz. Ondan biz kardaş gibi isteeriz bilmää sizin halkın istoriyasını. Buyurun. Elbettä, siz qayd etkeniz kibi, bütün türkiy halklar bir-birinä kardaştır ve bir zamanları bizim tarihimiz, onun, yani, tamırları bir erdän kelmektä. Ve siz belgilegeniz kibi, yani, tatar adı moğollarnen, yani, Altın Ordu devrindä peyda olan bir ad olarak tanıttınız ya. Elbettä, sovet ükümeti zamanında bizim halkımız hakkında pek çok bölä propaganda tesirindän bayağı bölä yanlış şeylär peydalanğan edi. Aslında Kırım daa kadimiy zamanlarından çok sayılı türkiy halklarının yurdu edi. Daa 6-ncı asırda birinci türk kağanlığının topraklarına Kırım da kirä edi. Yani Kırım birinci türk kağanlığının akimiyetinä kirä edi. Eski zamanlarda mında da hazarlar, bulgarlar yaşaydı. Bular da bütün türkiy halklardır. Ve aytacağım şunda ki, Kırımda evel-ezeldän yaşağan bütün şu halklarının kanı bugünkü Kırım tatar halkının kanında vardır. Türkiy halklarının yayıluvı, bilgenimiz kadar, Altaydan ve bugünkü Moğolistandan başlağan edi. Ve bütün türkiy halklar için bölä ortak olğan bir tarihimiz 6-ncı ve 8-inci asırlara ait olğan türkiy abidelerdä, Orhon-Enisey abideleri onların adı. Şu abidelerdä Kültegin, Bilge Kagan ve Tonikuk adlı hanlarımız, yani türkiy kağanlığının hanları öz halkına bir hitapta bulunmakta. Ve şu hitaplarını büyük bölä bir taşlara oyup çıkaralar. Ve tarihta ilk tatar adı tamam şu abide üzerindä oyulup çıkarılğan edi. Yani bu 6-ncı, 8-inci asır. Yani demek ki, atta o devirlerdä tatar ismi endi mevcut edi, bar edi ve o türkiy bir cemaatnıñ, türkiy bir kavimniñ adı edi. Yani moğollarnen mında hiçbir alakası yok. Ondan soñ endi bizim vaqıtlarımızğa yaqınca keleyik. 13-üncü, yok, 13-üncü asırda moğollarnıñ zaptı zamanında, yani Moğol imperiyası şu Moğolistan taraflarından ğarp taraflarğa keteyatqanda, olar bir çoq cenktä bulunmaqta edi. Yani olarnıñ qarşısına çoq sayılı, yani halqlar cenkleşe edi ve olarnıñ arasından qıpçaqlar da bar edi. Qıpçaqlar o zamanda işte büük topraklarda, büük toprak miqdarlarında yaşaydılar. Bugünkü Kazahstandan Kırımğa kadar, işte bu topraklarının adı o zamanlarda Deşt-i Kıpçak edi. Ve işte 1220-ci senelerdä, yañlışmasam, kıpçaklar moğollara karşı cenk eteler. Yani biz köremiz ki, türkiy millet, kıpçaklar, moğollara karşı cenkni alıp baraydılar. Ve tamam şu devirlerdä Kırımda bir luğat peyda olğan edi, Codex Cumanicus. Kuman sözü dä kıpçak demek aslında. Çünkü avropalılar kıpçaklara kuman deyediler. Ve şu luğat içindä til öz-özünü añğan zaman bu tatar tili dep yaza. Yani 13-cü asırda Kırımda yazılğan luğatta bu tatar tili olarak keçer. İlk sefer. Bu isä bugünkü Kırım tatar tilinin en eski yazılı abidesi sayılmakta. Ondan soñ, elbette, Moğol imperiyası bütün bu topraklarını zapt eter ve işte birkaç asırdan soñra o dağıla ve onun bir parçası olarak Altın Ordu meydanğa çıkar. Altın Ordu isä endi onı, yani moğol bir ükümeti saymak yañlış olur, çünkü Altın Orduda yaşağan halklarnıñ ekseriyeti türkiy halklardan edi. Ve olarnıñ içindä dä Kırım tatarları edi. Altın Orduğa İslâm dini kelmesinen işte halklar başladı böyle, nasıl sizge aytayım, şekillenmege başladılar ve biri-birinden endi ayırılmağa başlağan ediler. Altın Ordunıñ dağılmasınen er yüzündä Kırım Hanlığı adlı bir devlet peyda ola. Ve tamam şu devir, 14-cü, 15-ci asırlarda Kırım tatar halkı ayrı bir halk olarak peyda olmağa başlay. Çünkü bir taraftan olarnıñ tili ortak ola, yani umum türkiy til peyda ola, ondan soñ medeniyet ve başka taraftan isä İslâm dini. Bütün bunlar temel ola bizim halkımıznıñ peydalanmasına. Böyle. Bravo! Ne isteerim sölemää, ani bizim dä gagauzların olacek kolaylıkları siiredip bu programayı, işitsinnär, söleyecez, ani Kırım tatar halkın istoriyasını sizin aazınızdan, çünkü siz orada yaşêêrsınız, siz taa dooru onu bilersiniz. Ama çünkü Lenur, hazırlanarkana programaya, tanışıp Kırım tatar halkın istoriyasınnan, annadım, ani sizin halk çok zor vakıtları geçirmiş. Çok sıra kaçkındınız, deyecez, çok erleri diiştirdiniz. Çok zorlukları geçirmiş sizin halkınız. Söleseniz, büünkü günnär neylän zanaatlanêr Kırım tatar halkı? Elbette, 18-ci asırdan soñ halkımız bir çok icretlerge mecburen böyle sürülgen edi. Ve bu icretlerniñ vaqtında halkımıznıñ büük bir kısmı Kırımdan ketmege mecbur oldı. Ve böyleliknen birkaç asırdan soñ halkımız Kırımda böyle azınlık olarak kaldı. Elbette, bütün bunlar bizim halkımıznıñ ilerilüvindä, halkımıznıñ inkişaf etmesindä büük bir tesir etti. Ve atta bunen bütün icretler bitmey. 1944-cü senesi bütün halkımıznı Kırımdan, yani ana vatanımızdan sürgün ettiler. Orta Aziyağa, Uralğa. Ondan soñ tek 50 yıldan soñ halkımız kene vatanına avdet etmege, kene vatanına qaytmağa aqqını qazandı. Ve bütün bunlar da böyle kolaylıknen keçmedi. Yani halkımız bayağı böyle mücadelelerden keçti. Ve men dä küçük olsam da bütün bu şeylerni körgen edim, çünkü menim analarım, olar endi Orta Aziyada doğğan edi. Yani menim qarbaba bitalarım, olar sürgün etildi Kırımdan küçük olğanında. Ondan soñ ana-babalarım Özbekistanda doğdı ve Kırımğa qayttılar. Men isä endi Kırım balası sayılam, amma ne isä 90-ıncı seneleri bütün qıyınlıklarnı biz dä yaşadık. Yani böyle edi. Bugünkü gündä isä halkımız endi vatanında yaşaganında, elbette, inkişaf etmegä devam eder. Herbir saada iştirak etmegä tırışa. İşte, moda deseniz, modamız da var, yani meraklı bölä, nasıl sizä aytayım, teşkilâtlar peyda ola. Ondan sora blogerlerimiz deseniz, blogerlerimiz var. Qırımtatarca öz, işte, mealini añlatqan blogerlerimiz. Ondan sora, daa ne aytayım, bizim telebaqışımız var. Buna da qoşacaq şeylär çoqtur, lâkin qısqa bir şekilde añlatsam, bu qadar. Ne meraklı okudum, ani Kırım türkleri hem onnarın evlat boyları çok vakıt kendilerini tatar saymarmışlar. Kimisi sayarmış kendisini nogay, başkalarısa kıpçaklar, ama o insannar, angıları yaşardılar bayırlarda ya da yakın bayırlara, sayarmışlar kendilerini tatami. Lenur, söleseniz, büünkü günnerdä hep mi ölä kendilerini Kırım tatar insannarı sayêrlar? Elbette, türkiy halklarınıñ bölä bir fenomeni var. Yani bir dä bir türkiy halk çeşit türlü soylardan, çeşit türlü boylardan ibarettir. Dooru mu? Qırımtatar halkı da istisna degil. Yani evel-ezelden bizim halkımız da çeşit türlü boylardan bölä ibaret edi. Mına, bu boylardan birisi, meselä, nogaylar edi. Olar Qırımğa, yani Qırım hanlığı topraklarına 15-ci, 16-cı asırlarda köçken edi. Tat degeniniz, o aslında urumlar. Çünkü Qırımda, Qırımnıñ bir parçası evel-ezelden Vizantiyağa ait edi. Ve olarnıñ torunları, yani olarnıñ evlatları, Vizantiyanıñ evlatları Qırımda özlerine tat deyedi. Bölä. Ama bugün dä bugün halkımız özünü bir barlıq olaraq körmektä ve bütün halkımız içün qırımtatar adı qullanılmaqta. Saa olun. Kırım tatarların sayısı büünkü günnär ne kadar kişi körer? Çünkü bir 10 yıl geeri sayıya koyuluydu 232 240 insan. Yani şimdi sizin aytqanıñız şu raqamlar, olar, elbette, resmiy raqamlar olaraq körünmekte. Lâkin bölä bir şey aytayım sizge, halqımıznıñ sayısı, maña körä, daa büyüktir. Çünkü bunıñ, elbette, siyasiy bir nesi var, alâqası var, siyasetnen alâqası var. Çünkü ne qadar halq büyük olsa, o qadar onıñ siyasiy küçü dä büyükleşmekte, dooru mu? Ama ne qadar halqnı küçük kösterseler, o qadar onıñ siyasetke tesiri dä azlaşmaqta. Yani bölä bir raqamlarnı sizge ketireyim. 1944 senesi qırımtatar halqını Qırımdan sürgün etkenlerde 219 bin insan var edi. Yani şimdi köz ögümizge alayıq. Aman-aman 80 yıl keçken soñ halqımız alä daa şu raqamlarda. İnanılır mı? İnanılmaz. Yani, mence, illâ ki halqımız bir yarım millionğa yaqlaşqandır, eñ azından. Em dä başqa bir şey var. Halqımıznıñ büyük bir qısmı, aytqanım kibi, icret sebeplerinden başqa memleketlerde yaşamaqtalar. Meselä, Gagauziyağa yaqın olğan Dobruca degen bir vilâyet var, Romaniyada ve Bulğaristannıñ arasında olğan bir vilâyet. Anda 30 bingä, meselä, halqımız yaşay, qırımtatar halqından. Bugünkü Türkiyede bazı menbalarğa körä 5 millionğa qadar deyler, ama men buña işanmayım. Bu, yani, ihtimalden haric bir şeydir. Ama belki dä bir 200-300 bin Türkiyede dä yaşamaqta bugün. Yani bölä ortalama bir sayını alsaq, dünyada eñ azından million, million 200 bin qırımtatarı yaşamaqtadır. Bravo! Allah baaşlasın, saalık sizä. Saa oluñız. Usluluk dünnedä. Çünkü nicä programanın çeketmesindä söledim, ani biz bir grupaya gireriz, türk grupanın dillerinä. Nicä annaşıldı, qırımtatarlar, nicä dä türklär, gagauzlar zanaatlanêrlar çiftçiliklän. Bundan kaarä taa neylän zanaatlanêrlar sizin insannar? Elbettä, evel-ezeldän, siz aytqanıñız kibi, halqımız daa çoq çiftçiliknen oğraşaydı. Lâkin bizim halqımız da el sanatlarında da bayağı böyle usta. Ve el sanatlarından birisi, meselä, quyumculıq. Şimdi men sizge daa bir qaç nümüneni azırladım, köstereyim bizim quyumculuğımızdan. Baqıñız, böyle bir nümüne bar. Bu bir ilvan. Qızlarnıñ fesinä kiyilgen bir ilvan. Köresizmi? Gözäl, çok gözäl. Bu kümüştän yasalğan bir şey. Ya da, meselä, böyle kiçkene bir kama. Kama. Yani qılıç. Bu da qızlarnıñ quşağından, onun üzerine böyle bir kama qoya ediler ve onun adı kama quşağı edi. Yani añlaşıla, bu kamadan. Ondan soñ baqırcılıq bayağı yayğın edi eski zamanlardan bugün dä. Yani insanlar cezveler yasaylar, yani qave içün cezveler, ondan soñ çeşit türlü savut-sabalarnı yasaylar. Bugün dä bugün isä, evelleri aytqanım kibi, qırımtatar halqı Qırımnıñ er bir saasında faaliyetini köstermekte, er bir saasında iştirak etmekte. Meselä, halqımız em çiftçiliknen oğraşa alä bugün, em dä çeşit türlü fabrikalar açıla, em dä çeşit türlü, meselä, urba fabrikaları çalışmaqta, ondan soñ siyasetnen halqımız çalışmaqta, yani çeşit türlü saalarda. Krım tatarları sayılêrlar bütünnä türlü etnosların testesi, kulturanın, adetlerin uurunda, angıları vaqıtçasına toplandılar bir halka, koruyıp adetleri, angıları kalmış onnara, onnarın dedelerindän. Lenur, neylän meraklı Krım tatar halkların kulturası? Elbettä, siziñ aytqanıñıznen razım. Aytqanım kibi, Qırımda evel-ezelden pek çoq qavim yaşay edi ve bu qavimlerniñ birleşmesinen qırımtatar halqı peyda oldı, ayrı bir millet olaraq qırımtatar milleti peyda oldı. Ve, elbettä, bütün bu qavimlerniñ, bütün bu milletlerniñ qırımtatar halqına da tesiri oldı ve olardan adetleri dä bizge keçkendir, illä ki. Meselä, meraklı adetlerden böyle bir adetimiz bar. Bayramlardan ögüne, arefe kününe, bizim halqımız qoqu çıqara. Qoqu çıqarmaq adlı bir adet bar. Yani insanlar öz evlerindä kün batmazdan evlerindä bir şeyler qavuralar, bir şeyler pişireler. Elbettä, böyle bir adetimiz bar. Ve ondan soñ bu pişirgen şeylerini qomşularına tarqatalar. Edi qomşusuna qadar bu yemeklerni tarqatmağa kerek. Ay, çok gözäl. Bir adet. Ya da kündelik adetlerinden, meselä, er bir kün kütülgen bir adet, eger dä qartlarnı körsek, ya da musafirlikke belki birisi kelir, ya da biz musafirlikke barsaq ve olarnıñ qorantasında bir qart, bir esli-başlı bir insan olsa, biz onıñ elini mıtlaqa alamız, öpüp, mañlayımızğa tiydiremiz. Gözäl, gözäl. Elbettä, bu adetler alä bugün, yani kullanılêr, işlenerlär. Evet, işleniler. Dooru. Krım tatarlar aylesindä adam sayılêr taa büük karıdan, deyecez, adam sayılêr aylenin başı. İşlär pay olêrlar, adamnar zanaatlanêrlar kendi işlerinnän, karılar kendi işlerinnän. Yakışarsa da burada, Lenur, taa derindän annadasınız, taa zeedä neylän meraklanêr hem zanaatlanêr karılar? Karılar mı? Elbettä, siz aytqanıñız kibi, qoranta başı aqay sayılır, yani erkek kişi sayılır. Lâkin böyle bir şey añlatmağa isteyim ki, 1917 senesi Qırımda Qırımtatar Cumhuriyeti qurulğan edi ve onıñ başı Noman Çelebicihan olğan edi ve şu devirde, yani dünyada ilk türk demokratik cumhuriyet edi bu. Yani tasavur etiñiz. Ve şu cumhuriyette apaylarğa, yani karılarğa rey berme nesi, ne şu onıñ adı? Rey berme imkânı berilgen edi. Yani dünyada ilk Kadınnarın ve akayların tengligi ilk Kırımda peyda olgan edi. Yani cumhuriyet seviyesindä. Elbettä, büün dä büün kadınnar çeşit türlü şeylerlän uuraşalar. İşte, istegenlerini yapalar. Aytsam, yannış olur. Yani, kimisi okumaa istesä, okuylar, kimisi seyahat etmää istesä, seyahat ederlär. Çeşit türlü zanaatlarlan uuraşalar. Yani, bölä umumi olan bir şey yok. Yakışarsa da şindi taa derindän annadasınız, neylän zanaatlanêrlar adamnar da, çünkü küsücüklär Kırım tatar adamnarı, ani bän sormadım sizä, neylän onnar zanaatlanêrlar? Yani erkeklär mi deersiniz şindi? Ölä, erkeklär. Genä dä umumi bir şey aytıp olamam, çünkü herbir kişi özünä görä bir şeylän uuraşa. Yani bölä bir atalar sözümüz var, elinä görä kemane. Yani mesela, eger dä benim elimdän gelsä tillernän uuraşmaa, yani tilşınaslıklan uuraşmaa elimdän gelsä, bän tilşınaslıklan uuraşam. Eger dä elimdän gelsä, yani, bilmeerim, çiftçiliklän uuraşmaa, çiftçiliklän uuraşırım. Yani, Taa zeedä, nasıl da gagauzlarda, moldovannarda, ölä söleyecez, türklerdä, taa zeedä adam tarafları zanaatlanêrlar çiftçiliklän. Dooru. Topraklan, topraklan, ne bizi besleer. Evet, evet. Bizi besleyen topraktır, dooru. Dooru. Dillerimiz pek benzer. Türk dili, gagauz dili, azerbaycan, türkmen, kırım tatar dili benzerlär biri-birinä. Neylän ayırılêr kırım tatar dili gagauz dilindän, Lenur, sizin bakışınıza görä? Bakınız, şindi, elbettä, bizim bütün tillerimiz aynı gruppağa kirmektä, dooru mu? Yani türkiy tiller gruppasına kirmektelär. Lâkin şu türkiy tiller gruppasında da ayrı kollar ayırılmakta, ayrı budaklar ayırılmakta. Ve, mesela, gagauz dili oguz tillerinin gruppasına mensuptur. Aynı şu gruppağa türk dili, yani Anatoliya türkçesi, azerbaycan dili ve türkmen dili gagauz dilindän beraber kirmektelär. Kırım tatar dili isä kıpçak tilleri gruppasına mensuptur. Aynı şu gruppağa, mesela, karaçay-malkar dili kirer, kumuk dili kirmektä, karakalpak dili kirmektä. Yani bizim gruppalarımız biraz farklı. Ama kırım tatar dilinin bölä meraklıdan meraklı bir hususiyeti var ki, bizim bazı şivelerimiz oguz sayılmakta, bazı şivelerimiz isä kıpçak sayılmakta. Ve Orta Yolak adlı bir şivemiz var. Onun içindä hem oguz hususiyetleri, hem kıpçak hususiyetleri mevcuttur. Yani o ortak bir til. Ve kırım tatar dilinin ölä büük bir potenţialı var ki, kırım tatar dilimiz bütün türk dünnäsı için umumi, yani ortak bir til olarak hızmet edebilecek bir tildir bu. Çünkü dilimizni hem kıpçaklar, hem dä oguzlar anlayabilirlär. Yakışarsa da annadasınız, Lenur, kendiniz için. Neredä duudunuz, neredä üürendiniz, kim sizin ayleniz, ana-bobanız? Bän Kırımda duudum, 1998 senesi. İslâm Terek adlı bir rayonda. O Eski Kırımğa yakın, Eski Kırım degen bir şeer var. Benim aylem, işte, dört kişidän ibarettir. Daa büük ağam var, anamdan, bobamdan kayrı. Anam aşçılıknan uuraşa, yani o aşçı ve muasebeci, yani onun birkaç zanaatı var. Bobam isä çiftçiliknän uuraşmakta. O tarlalarını eker, booday, arpa, bölä şeylerini eker. Bän isä öz zanaatım olarak tilşınaslıknı sayladım. Çünkü beni daa ziyadä tiller, bölä medeniyetler meraklandırmakta. A ne getirdi sizi bloger zanaatına, söleseniz? İşte, büün dä büün blogerlik pek yaygın bir şeydir. Bän aslında blogerlikkä 21-inci asırın sanaatı deyim, çünkü büün dä büün içtimai ağlar, yani Instagram olsun ya da farklı içtimai ağlar alanları olsun, olar insannın, yani inkişafına, insannın özünü köstermege yardım etmekteler ve onların vasıtası ile insan meraklıdan meraklı şeylerini paylaşabilir. Böylelikle bän dä düşündüm ve dedim, bän öz halkım hakkında meraklıdan meraklı bilgilär paylaşmak isteyim ve bu bilgilär tek benim halkıma degil dä, başkalara da faydalı olsun ve başka türkiy halklarnen alakalarımızı kavileştirsin. Böylelikle, mesela, gagauzlarnen dä tanışmağa imkanım çıktı. Yani blogum benim faaliyetimdä yardımcı ola, o sebeptän bän blogerlıgımnan uğraşmaktayım. Seyahat delisi sizin kanalınız, ölä mi? Ölä, seyahat delisi, elbettä. Sanêrım, ani bizim gagauzlar, Moldova devletin yaşayannarı, kim o meraklanêr krımtatar halkın istoriyasınnan, var nasıl girsin sizin kanalınıza da taa derindän üürensin. Ama, Lenur, annaşıldı, ani siz yazêrsınız peet, şiir. Yakışarsaydı, programanın sonunda tanıştırasınız bizim yaşayannarı, Moldova devletin yaşayannarını Gagauziyanın sizin bir yaratmanızlan. Saa olunuz. Elbettä, bän endi birkaç yıl devamında şiiriyetnän uğraşam, yani şiiriyet aveskârı olam ve öz şiirlerimni çeşit türlü Kırım mecmualarında bastırmaktayım, gazetalarda, mecmualarda. Ve büün okumağa istegenim şiir, bän bellesem, gagauz halkına da pek yakın olacek onun manası. Çünkü bilem ki, gagauz halkının hem dä krımtatar halkının tilnän baalı bir büük bir meselesi var, yani til unutulmakta, ve bizim vazifemiz tillerimizni korumaktır, tillerimizni saklanıp kalmasında uğraşmaktır, dooru mu? Dooru. Ve bunan baalı yakında yazganım bir şiirimnän paylaşmak isteerim. Onun serlevası "Til gayıp, millet gayıp". Til gayıp, millet gayıp. Şay dedi ustaz. Ah, tatar, kimge uyup, boş kaldı boğaz. Ne için tuugan lisan yat oldu sana? Qayerdä kördün insan bunday davrana? Kör mü şu eki közün, ya özün sakat? Yok olsun gaflet yukun, eş-dostunu uyat. Halk tilsiz kalayatır, coş, dostum, kurtar. Sen tatarsın, ey batır, sen için dünnä tar. Artık, annadıysadım dooru, bu peettä ölä sözlär, ani bir dä halk yok nasıl ilerlesin dilsiz. Elbettä. Lenur, çok saa olun, ani tanıştırdınız bizi sizin yaratmanın birisinnän, ama sanêrım, ayırı bir programa, burada iştän Gagauziyada yazacez sizinnän, sizin yaratma yolunuz için. Biz, bütünnä gagauz halkı, teklif ederiz sizi burayı bizä, Moldova devletinä, gagauzlara tanışasınız halizdän bizim kulturamızlan, bizim adetlerimizlän, bizim dilimizlän hem dä bizim dinimizlän. Bütünnä krımtatar halkına büük selämnär gagauzlardan. Allah çok saa olun. Uzun ömür, kaavi saalık. Sizä dä buluşalım burada, nicä söledim, bizim memleketimizdä. Çok saa olunuz, çok saa olunuz. Bän dä sizä kaavi saalık, uzun ömürlär tileyim. Davet etkeniniz için daa bir kerä teşekkürlerimi bildirmäk isteerim. Elbettä, sizlerini dä Kırımda bekleyimiz. Geliniz, bizni ziyaret ediniz. Biz komşumuz, yani biri-birimizdän pek uzak yaşamaymız ve medeniyetlerimiz oşaganı için, bän bellesem, bizim kardaşlık duygularımız daa kaavi olmak kerek. Gagauziyanı da mutlaka ziyaret etmäk büük bir arzumdur, büük bir istegim var. İnşallah ileridä Gagauziyanı ziyaret ederim. Çok saa olunuz. Kalın saalıcaklan. Saalıklan kalınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü programamızı biz yazdık Skype'ın yardımınnan. Musaafirimiz dä bizim krımtatarı, bloger Lenur Vacip. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.